Дзӕуджыхъӕуы такситӕ дохтырты ласдзысты лӕвар. Акци баст у ӕвзӕр эпидемиологон уавӕримӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон минӕвӕртты ӕмбырды. Архайдтой дзы республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Мӕрзойты Владимир, таксийы фирмӕты ӕмӕ медицинон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй суткӕмӕ дохтыртӕ бабӕрӕг кӕнынц цалдӕр сӕдӕ рынчыны. Транспорт нӕ фаг кӕны. Ныр медицинон кусджыты бахъуаджы рӕстӕг ласдзысты ӕрмӕст тестытӕ исынӕй фӕстӕмӕ алы рынчынмӕ дӕр. Ӕмбырды рахастой уынаффӕ такситы фирмӕты хсӕн поликлиникӕтӕ адих кӕнын. Мы нашли понимание со стороны перевозчиков. Понимание заключается в том, то, что эта помощь будет осуществляться на безвозмездной основе, за что им огромное большое спасибо за понимание данной проблемы, за понимание того, то, что они примут участие в этой благотворительной акции, которая поможет, я думаю, что минимизировать ту проблему, которая сегодня существует, и помочь многим нашим больным для того, чтобы своевременно были доставлены медицинские работники к ним на лечение по месту жительства.